inny wieczór przed świętami jest tak piękny, taki inny, tak oczekiwany. To właśnie tego wieczoru od bardzo wielu wieków pod dachem tkliwej kolędy Bóg rodzi się w człowieku. Jak dobrze, że są święta, które godzą wszyscy, kiedy ludzie i zwierzęta są na drodze. Jak dobrze, że są święta i życzenia miłe, aby każdy rok pamiętał cudowne chwile. A zatem prosimy, każdy posła i w radosnym nastroju i w nastawie ucha. Uczcimy pieśniami i swymi sercami Boga jest z nami. Wokół Pana w Betlejem zbieramy się co roku i wokół szopki powstajemy w zachwycie i uroku. Kolęda głosi wszystkim ludziom, niech będzie Bogu chwała i pokój ludziom, który daje dzieciątka rączka mała. Chociażby w sercu na dnie, to smutek nie wiem jaki. W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się więc wszyscy, aby dać się zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby dać się zapisać poślubioną sobie Maryją, która była przemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Urodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterzy i trzymali strażnictwo nad swoim stadem. Zaśpiewa, a te oczka zmrużą. Raz,
Syneczka będę kołysała, z wielką miłością będę mu śpiewała. Zbudzajcie ludzi, niech zabrzmi nowina. Niech pierśnie smutek, niech serca zapchowa. Wszystkiwszy dwa Boża dziecina. Był pastór wszechowcy na kujawce ram. Pasa buda owce i wrzała się spać. Nagle aniołowie z nieba bieli przypłynek, obudzili go, gdy spał. Obudzili go, gdy spał. Dziś do Betlejem trzeba nieco iść, bo narodzenia czasy ten dni. Tam, gdzie stajeka razem z tym podkawie, dzieciątek.
jakoś nie mogę, stanę i pójdę na drogę. Owce będą dzwonek mięczy, spać nie mogę, coś mnie męczy. Spałbyś lepiej, północ blisko, a ty kręcisz się jak piskosz, jak dzień będzie pora wstać. Wtedy tobie chce się spać. Chłopcy, orety, co się dzieje? Środek nocy. Światło istnieje. Gorek, Bałku, wstawajcie. Chyba czarny, jakiś dziwy. W środku nocy dzień prawdziwy. Gwiazda tam nad szopą stoi. Ja uciekam, ja się boję. Wielka gwiazda zaświeciła, starą szopę oświeciła. Coś to musi być ważnego, że gwiazda z nieba samego naszą stronę się zwróciła. Dziwna sprawa się zdarzyła. Chodźmy, bracia, bo słyszajmy, nasze stada Bogu powierzajmy. Chłopaki, czy widzicie anieli biali na szczycie? Na fujerkę cudnie grają, do nas się tu przybliżają. Nie bójcie się, pastuszkowie, wielką nowinę wam powiem. Tu w szopie, w polu i płocie Bóg Zbawiciel się narodził. Jesionko Boże maleńkie, matki twojej najświętszej, zabrakło miejsca w gospodzie, między bydlętami się rodzi. Wiosna to nowina, że Bóg zesyła swojego syna, ludzkim cielem on się rodzi i na ziemię miłości przychodzi. Maciek, Kuba, o mój Boże, czy to być może, że mi pieśni pośpieszamy, może dzieciąteczko i żymy? Hej, pasterze, jak pójdziemy, z gołą ręką tam staniemy, zawracajmy całym pędem, nie za wiele czasu zbędzie. Dary nasze, choć ubogie, złóżmy dzieciątku przy żłobie. O Panie, chwili na chwilę, przyjmij nasze ziemskie dary,
dalekiego wschodu na ziemię ofiary. Gdy do nas zprowadziła, pod prób twoje szopy, składa mnie na stępy pod te małe stopy. Moje garbate wielbłądy szły przez pustynię, gwiazda drogę wskazywała, pałat Panie zginie. Przyjmij Panie dziecię małe złoto i korony, Tyś jest królem naszego świata, przyjm nasze pokłony. Thank you.
Dziękuję.